Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah walhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah. Sayyidina wa nabiyyina wa maulana Muhammad ibni Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa man walah. Amma ba'du. Sadhâjâna masyayikh, sadhâjâna kiyaè, sadhâjâna tokoh masyarakat, sadhâjâna ghuru ngajhi sè ta' bisa èsebbhut asmana sareng bhâdhân kaulâ. Sè malar mandhâr rabuna ghuru-ghuru kaulâ bi' sampèyan, apolonga ghuru-ghuru kaulâ bi' sampèyan è malem samangkèn dhâddhiyâ tambâ'ân barokah, dhâddhiyâ tambâ'ân ojhân rahmat, dhâddhiyâ tambâ'ân kabhâghusân kaangghuy kaulâ bi' sampèyan. Amin, Allahumma amin. Sadhâjâ keluarga besar, ana', poto, kompoy, ponakan, santrè dhâri almarhum almaghfurlah Kiyaè Haji Asnawi Qadir sadhâjâna. Pottra beliau, pottrana, kompoyya, ponakanna, tarètanna, bân santrè-santrèna. Sadhâjâna sè malar mandhâr èparèngana kakowadhân kaangghuy bisa melanjutkan perjuangan beliau. Amin, Allahumma. Ca-kanca Jam'iyah Nahdlatul Ulama, pengurus NU sè hadir, pengurus ranting, pengurus MWC, otabâ pengurus cabang, sè malar mandhâr èparèngana kakowadhân kaangghuy ajhârânnaghi akidah Ahli Sunnah wal Jamaah, khusussa è Kabupaten Probolinggo. Hadirin wal hadirat, lakè' binè', towa ngodâ, parabân randhâ, sadhâjâna, èngghi, remaja, remaji, pemuda, pemudi, emas, mis, emba', mambi'. Sadhâjâna muslimin, muslimat, mukminin, mukminat, sè malar mandhâr, malar moghâ. Malem samangkèn kaulâ bi' sampèyan èkarsa, ètakdir, èpakompol sareng Allah kaangghuy hadir sèttong acara, ka'ènto nyaèbuna Kiyaè Asnawi Qadir, sè èssè'è kalabân sholawat, èssè'è kalabân dzikir, malar mandhâr dhâddhiyâ sabâb, malar mandhâr dhâddhiyâ lantaran, malar mandhâr dhâddhiyâ sadhâjâ pangaterro, sadhâjâ hajat, sadhâjâ cita-cita kaulâ bi' sampèyan ètarèma sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dhusa kaulâ bi' sampèyan èsapora, rejekkè èpalancar, binè èpasabbhâr, ana' na'-kana' sè soleh bân soleha. Amin, Allahumma amin. Tarètan sè samè molja. Kaulâ bi' sampèyan è malem mangkèn ka'dinto ngènga'è 1000 arè dhâri sèdhâna almarhum Kiyaè Asnawi Qadir. Kiyaè Asnawi Qadir nèka tarètan èkènga'è sareng kaulâ bi' sampèyan. Abâ' enga' ka beliau. Kaulâ bi' sampèyan dâteng malem mangkèn. Apa sabâbbhâ? Karna abâ' nèka enga' parjuwanganna beliau, abâ' nèka bâdâ nè'-sakonè' ollè èlmo dâri beliau, kan ghi? Ya, mon nyaèbuna eppa' kaulâ bi' sampèyan, kan ta' kèra rammè dâ' iyâ. Ayo. Nèka pangajiân bânnya' bu'-embu' sè dâteng, kè'-lakè' nèka bânnya'. Anapa? Karna sè èsalamettè malem mangkèn andi' jasa ka kaulâ bi' sampèyan. Iyâ, mon Nyai Bu Neppa' kaulâ bi' sampèyan sè tokang ngarè' rèya. Dhâggi' malem, yâ, tonna hadir acara Nyai Bu Napa' bâjân kaulâ. Bâ' rammèya dâ' iyâ. Ta' kèra kan tong duwâ' sè dâteng. Arapa? Iyâ, can abâ', padâ bhâi rèya odi'na bi' engko' padâ ngarè' rèya. Bân abâ' segghut hadir hol. Kaulâ bi' sampèyan segghut hadir hol Habib Muhammad Habsyi Ketapang, hadir hol Kè Zayadi Zain, hadir hol Kè Hamid Pasuruan, hadir hol Habib Ja'far bin Syaikhon, hadir hol Al Habib Soleh bin Muhsin Al Hamid Tanggul, hadir hol Solo. Segghut kaulâ bi' sampèyan hadir hol. Anapa, Tètan, abâ' nèka ma' èparèngè cakang hadir-hadir nèka anapa? Karna kaulâ bi' sampèyan apangrasa orèng-orèng ghânèka sè ampon sèdhâ, orèngnga sèdhâ, tapè nyamana ta' pernah sèdhâ. Kan nggak, rowa? Bib Soleh Al Hamid, Kè Hamid Pasuruan, orèngnga sèdhâ polowan taon sè tabungkor, tapè sampè' mangkèn nyamana ghi' bhâghus. Enggak, rowa. Kè As'ad Samsul Arifin sèdhâ taon 90. Berarti kemmon ka mangkèn ampon bârâmpa taon? 20 taon. Tapè nyamana pagghun èsebbhut sampè' mangkèn. Sè lebbi towa'an polè Sunan Ampel, Raden Ahmad Rahmatullah. Sèdhâ taon bârâmpa, rowa? Atosan taon, Kang. Sèdhâ ampon atosan taon, tapè nyamana sampè' mangkèn pagghun èkènga'è. Sè lebbi abiddhân polè, Al-Imam Nawawi, Al-Imam Ghazali, Imam Syafi'i, Imam Hanafi, Imam Maliki, bilâ sèdhâ? 1000 taon sè tabungkor. Kèng nyamana sampè' mangkèn pagghun èkènga'è. Bhuju' kaulâ bi' sampèyan, sapa nyamana? Eh? Ta' osa orèng laèn, na' potona ta' tao sapa nyamana. Èngghi, abâ' parèng bân sapa, Cong, nyamana? Etto. Eppa'na sapa? Enno. Embana? Eri. Bapa'na emba? Ta' tao sapa. Kan nggak, rowa? Bo, tapè beliau-beliau, Tètan, bârâmpa ratos taon sèdhâ, bârâmpa polo taon sèdhâ, nyamana ghi' èkènga'è. Nyamana tok kènga'è, kan. Ta' osa aomong èlmona pon laèn, kan. Nyamana malolo pon èkènga'è. Bhidhâ bi' emba kaulâ bi' sampèyan. Kadhâng kompoyya ka nyamana emba ta' tao. Sapa, Cong, bân-bân nyamana? Ta' onèng, Bib. Kaulâ nyellokan Mbak Kè', pon. Wong kaulâ ènga'an Mbak Kè' nèka. Mbak Kè' kan Mbak Lakè', èsingkat kalabân Mbak Kè'. Otabâ sèra nyamana embana, Cong? Ta' onèng, Bib, kaulâ nyellok Mbak Gung. Bi' eppa' nèka soro nyellok Mbak Gung. Nyamana sapa? Ta' onèng kèya, kaulâ kapra nyellok Mbak Kè', Mbak Gung. Nyamana embana ta' tao. Padahal sèdhâ palèng ta' dâpa' 10 taon, 20 taon. Apa bhidhâna rong padâ manossa? Eh, Sunan Ampel manossa, Imam Syafi'i manossa, Kè Hamid manossa, emba kaulâ bi' sampèyan jhughân manossa. Tapè kadhâng abâ' ta' enga' ka embana. Apa sabâbbhâ, Tètan? Sè bhidhâ ghun pèra' ibâdâna, kan. Sè bhidhâ rè ghun pèra' ibâdâna. Mon Kè Hamid ngèssè'è kehidupannya, odi'na nèka èessè'è kalabân ibâdâ, Sunan Ampel odi'na èangghuy kalabân dakwah, nyebarkan agama Islam, Habib Soleh Tanggul kaangghuy ngajhi bân sadhâjâna. È dhunnya nèka salama odi' ta' mèkkèrè laèn, mèkkèrè ibâdâ. Sèdhâ sukses è dhunnya. Sèdhâ kalabân nyambi pangkat dâri Allah, teruji dan terbukti è dhunnya, akhèrra nyamana sampè' mangkèn èkènga'è. Emba kaulâ bi' sampèyan ta' èkènga'è, apa ta' sukses? Ta' ètemmo. Berarti ta' sukses, ta' ètemmo, kan? Mangkana du'ana abâ' èkabhuto. Lamon ka Kè Hamid, Mon ka sèsona Ampel, abâ' sè bhuto duwâna beliau. Mon mbak ghulâ bi' sampèyan, bhuto kaduwâ ghulâ bi' sampèyan. Mangkana abâ' mon ziarah ka kiyaè, ziarah ka habib, kan abâ' sè adu'a, "Ya Allah, kalabân barokana sè èkobhur, ya Allah, otang dhâr pona'a, ya Allah." Ya Allah. Eh? Mangkana panjhennengngan mon ziarah Wali Songo, ziarah Wali Limo, pastè pemimpin ziarah ngoca' ka'nèka, "Mala mandhâr kalabân barokana ziarah, hajhâddhâ ètarèma." Enggak, rowa. Berarti sè bhuto du'a sapa? Kan sè entar sè bhuto du'a. Bhidhâ mon entar ka emban dhibi', sè èkobhur sè èdu'aaghi bi' abâ'. Beliau-beliau nèka sukses, akadhi ghellâ' sè èbâca sareng sèra, sareng, bânnè, qori, sè èbâca sareng qori, kan ghi, "Innal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala." Allah nèka tarètan nyipta'aghin ghulâ bi' sampèyan odi'. Èngghi. Allah nèka nyipta'aghin ghulâ bi' sampèyan odi' è dhunnya, tojjhuwânna apa? Tojjhuwânna bânnè kaangghuy alako, tojjhuwânna bânnè kaangghuy nompo' dhunnya, tojjhuwânna bânnè urusan sè laèn, tojjhuwânna apa? Ahsanu amala, malè abâ' nèka tarètan bhâghus dâlem urusan ibâdâ. Mangkana Kanjeng Nabi nèka adhâbu dâlem sèttong hadis, "Sapa orèng sè sukses rowa sapa?" Kaulâ on-laonan nga' nèka ta' napa, ghi? On-laonan. Anapa ma' on-laonan? Nabâng abit, kan. Malè abit, malè Habib sè èyantos rabu. Mon kaulâ ceppet, pas toron Habib ta' rabu, empèyan sè bujâr. Kaulâ èpènthong bi' Kè Abdullah dhiyân. Kanjeng Nabi nèka ètanya'aghi sareng sahabat, "Sèra manossa sè palèng bhâghus nèka sèra? Orèng sè anyama sukses rowa sè nga' napa? Apa sè soghi? Sè mobilla ajhir-jhir? Apa sè sabâna dal-dalan? Apa sè pangkatta rowa ajhir-jhir bintang-bintang rowa? Apa sè titella bânnya', SM, M, M, M rowa? Sapa? Orèng sè sukses, sè bhâghus sè sapa?" Apa dhâbuna Kanjeng Nabi? "Khairukum man tola umruhu wa hasuna amaluh." Dhâbuna Kanjeng Nabi, orèng sè sukses è dhunnya nèka, orèng sè odi'na bhâghus è dhunnya, sè sesuai kalabân atoranna bân pangaterrona Allah, nèka orèng sè èparèngè lanjhâng omor bân ngèssè'è omorra kalabân ibâdâ. Nèka orèng sè sukses. Mon abâ'na odi' lanjhâng, tapè ta' èyessè'è kalabân ibâdâ, ya ta' sukses. Mangkana nyamana kadhâng ta' èkènga'è. Tapè mon abâ'na omorra lanjhâng èyessè'è kalabân ibâdâ, sukses, nyamana èkènga'è. Malah kadhâng nyama ghânèka èangghuy kaangghuy nyamana ana' poto ghulâ bi' sampèyan. La èngghi, mangkana bânnya' orèng anyama Hamid, bânnya' orèng anyama Nawawi, bânnya' orèng anyama Hasan Basri, bânnya' orèng anyama Abu Bakar, bânnya' orèng anyama Umar, anyama Usman, anyama Ali. Apa sabâbbhâ? Karna ghulâ bi' sampèyan sadar, nama-nama ghellâ' orèng sè sukses è dhunnya, pola kalabân nyamana èangghuy ana' poto ghulâ bi' sampèyan, ana' ghulâ bi' sampèyan dhâddhi na'-kana' sè sukses, kan nga' rowa. Mangkana sampè' mangkèn mon nyama Ali bânnya', nyama Abu Bakar bânnya', nyama Syafi'i bânnya', nyama Hambali bânnya', nyama Fir'aun tadâ'. Hah? Bâdâ orèng nyama sapa nyama, Kang? Fir'aun. Tadâ'. Namrud bâdâ? Tadâ'. Otabâ Abu Jahal lah. Hah? Arapa ma' ta' pernah bâdâ orèng nyamana Fir'aun? Malah mon èkoca'è Fir'aun, ngamok, bângal atokar. Karna abâ' sadar nyama ghânèka omorra lanjhâng tapè ta' èyessè'è kalabân ibâdâ. Fir'aun, wah, Fir'aun nèka, Kang, bânnè ghun pèra' omor lanjhâng. Fir'aun nèka saomorra lanjhâng, ta' pernah sakè'. Kaulâ nèka mangkèn, nèka conto teppa'. Kaulâ nèka mangkèn flu. Kèng bânnè corona. Sompet èlong rèya. Èlong nèka sompet, klesma. Ha, klesma. Fir'aun ta' pernah klesma, to. Maranga' ro ta' pernah. Greges ta' pernah. Mangkana sobung carèta Fir'aun akerrèk ta' pernah. Apècet tadâ'. Fir'aun nèka lanjhâng omor, sehat, ta' pernah sakè'. Tapè ternyata sanaosa omor lanjhâng ta' termasuk orèng sè sukses. Apa sebabbhâ? Omor pèra' lanjhâng, kan ghi, tapè ta' èangghuy kalabân ibadah. Sayyidina Utsman bin Affan, soghi, perdagangan luar biasa. Ngèssè'è omorra kalabân ibadah, ngangghuy dhunnyana kalabân ibadah. Abdurrahman bin Auf, sahabat Kanjeng Nabi, wah, pengusaha sukses. Nyamana sè mangkèn bânnya' sè ngangghuy. Anapa? Omor lanjhâng, èyessè'è kalabân ibadah, dhunnyana kaangghuy ibadah. Bâdâ Korun, kan. Korun rowa soghi kèya, tapè ta' èyessè'è kalabân ibadah, bân dhunnyana ta' èangghuy kalabân ibadah, ya tadâ' orèng nyama Korun. Lèngghi Namrud. Namrud nèka rajâ, kan? Rajâ, rato, dhunnyana bânnya', omorra lanjhâng. Tapè ta' èyessè'è kalabân ibadah, ya tadâ' orèng anyama Namrud. Mangkana orèng sè sukses nèka, tarètan. Orèng sè sukses nèka dhâbuna Kanjeng Nabi sapa? Orèng sè omorra lanjhâng bân ngessè'è omor ghânèka kalabân ibadah. Akadhi Kèyaè Asnawi Qadir, èkènga'è sampè' 1000 arèna sareng kaulâ bi' sampèyan. Apa sebabbhâ? Karna kaulâ bi' sampèyan sadar beliau nèka ngessè'è kehidupannya kalabân ibadah. Lah, kaulâ bi' sampèyan mon terro suksessa è dhunnya, ghi' kodhu nyonto, kan. Mangkana dalam Al-Qur'an Allah adhâbu, "Wa kullan naqussu 'alaika min amba'ir rusuli ma nusabbitu bihi fu'adak." Allah segghut acarèta è dalam Al-Qur'an tentang kisah-kisah. Carèta Nabi Musa sareng Nabi Allah Khidir, carètana Luqman Al-Hakim, carètana Nabi Allah Nuh. Kan bânnya' carèta-carèta, kan bânnya' è dalam Al-Qur'an. Apa tojjhuwânna Allah acarèta è dalam Al-Qur'an? Malè abâ' nèka sajân yakin, sajân atè nèka sajân mantep, malè abâ' nèka alako ibadah nèka teppa', bâdâ kacana, kan. Ya, mon abâ' ta' nongghâ ka carètana Nabbhi, carètana Imam Al-Hakim sadhâjâna, ta' osa pot-rèpot nyonto kèyaè sè semma' sareng kaulâ bi' sampèyan. Abâ' ngajhi ka Ginggung, nyonto kèyaè Ginggung. Oh. Abâ' ngajhi ka Nurul Jadid, nyonto kèyaè Nurul Jadid. Abâ' ngajhi ka Sidogiri, nyonto kèyaè Sidogiri. Abâ' ngajhi ka kèyaè sapa, nyonto kèyaè ghânèka. Anapa? Malè abâ' dhâddhi orèng sè sukses padâ bi' ghuru kaulâ bi' sampèyan. Sabâb manossa nèka ghâmpang, Kang. Kaulâ bi' sampèyan nèka èberri' kawâjibhân bi' Pangèran moso' berrâ'. Napa? Ngessè'è kalabân ibadah. Allah ta' nyoro lako. Sampèyan nyarè è Al-Qur'an, tadâ' Allah nyoro lako. "Wabtaghi fima ataka min daril akhirah, wa la tansa nasibaka minad dunya." Dhâbuna Allah, "Sarè urusan akhèrat," artèna abâ' è dhunnya nèka soro nyarè sowarghâ, ibadah malolo. "Wa la tansa nasibaka minad dunya," ya jhâ' kaloppaèn sekedar urusan dhunnya. Dhâddhi, ka Allah nèka ta' nyoro abâ' alako, nyoro ibadah. Kèng kaulâ bi' sampèyan kadhâng ta' patè yakin ka Pangèran, Kang. Kaulâ omong nga' nèka kadhâng bâdâ sè nyaot sè è budi. Ya, mon pèra' lako malolo, ibadah malolo, ta' lako, dimma ollè ngakan rèya? Ya, kan, karo, ya. Èngghi segghut kaulâ nèka ngèdhing omongnga orèng sanèka. Dong kaulâ nèka, tarètan, kaulâ nèka mon sobung onjhângan, sobung pangajiân, kaulâ nèka pastè kadhâng mon malem kalowar ngajhi. Mon bâdâ pangajiân kamma kaulâ kennal ka towan romana, kaulâ dâteng terro ngajhiyâ. Sapa abâ' sè mau'idhah kaulâ ngèdhingngaghi. Kadhâng sè ngèdhing sè mau'idhah sanèka aberri' mal-amalan. Yu, Kang, mon sampèyan terro lancar rejekkèna, Kang, maca sorat Waqiah bân-sabbhân marè asar. Dhâbuna kèyaè sè attas panggung. Sè paddhu kadhâng nyaot, "Ya, pèra' Waqiah malolo ta' terro sabâ, dimma ollè mapan rebbhâ rowa." Oh, bârâ' waghi amrò, pal-pal, ta' èblothong jhâghung rowa. Dimma ollè mapal? Potè sè bâdâ. Anapa ma' bâdâ omong nga' nèka? Eh? Polana abâ' ta' patè yakin ka Pangèran. Bhidhâ bi' orèng-orèng sè sukses, Tarètan. Tarè sampèyan abis kita nga' èdingngaghi, baca sejarah-sejarah Kè Hamid, sejarahna Kè Hasan Seppo Genggong, Kè Zaini Mun'im, Kè Hasani, kiai-kiai pondhuk-pondhuk ra Kè Kholil Bhângkalan, kamma bâdâ beliau-beliau majjhâ' è sabâ? Tadâ'. Ngarè' tadâ', Kang. Ibadah. Ibadah, oh, laèn kellas. Bânnè laèn kellas, Kang. Abâ' ta' patè yakin ka Pangèran. Èngghi, conto nèka, èngghi. Kanjeng Nabi nèka, nèka sahabat, nèka kellas sahabat, palèng parcajâ, panjhennengngan. Sallallahu ala Muhammad. Kanjeng Nabi nèka sèttong bâkto teppa'an along-polong, èdâtengngè sala sèttong orèng dâteng kalabân nyabâ apa, nafasnya, apa Madhurâna? Ngangsor. Enga' sè tako' ètemmo din-dâdin, lho. Dhâbuna Kanjeng Nabi, "Apa, Cong? Bâdâ apa? Tenang bân tenang." Sampè' Kanjeng Nabi adhâbu sanèka, "Tenang bân tenang, tenang apa?" Apa dhâbuna orèng nèka? "Abdhina bangkrut, Kanjeng Nabi. Abdhina bangkrut, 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 Kanjeng Nabi." Apa dhâbuna Kanjeng Nabi? "Boh, ma' ghi' buru satèya dâ' enna' bân, Cong. Molaè ri'-bâri'ân dâ' emma dâri rahmatta malaèkat. Molaè bâri' dâ' emma bân ma' ta' ngaollè istighfarra malaèkat. Ma' buru bangkrut bhântar dâ' enna'." Dhâddhi ta' osa mengnga' dâ' sadhâjâna kiai-kiai sè toju' è amper, ta' osa ghetton, Kang. Mon teppa'an mosim osom tanemman jhâghung, biyân mènyan taghâr bânnya' sè nyabis, ta' osa ghetton. Molaè jhâman Nabi Muhammad nga' nèka, pon. Mon teppa'an nanem, nyo'ona adu'a, ghi, èto jhâghung. Ghi, asèl, ta' ra'-para' sakalè ka kiyaèna. Ta' osa ghetton, Kang. Nèka molaè jhâman Nabi Muhammad pon bâdâ nga' nèka. Bangkrut Nabi Muhammad, bangkrut, bangkrut. Nabi Muhammad ajâwâb sanèka, molaè bâri' dâ' emma bân dâri istighfarra malaèkat. Molaè bâri' dâ' emma bân ma' ta' ngaollè rahmatta malaèkat. Akhèrra bi' Kanjeng Nabi, bâ'na molè, baca, "Subhanallah bihamdi, subhanallahil azim, astaghfirullah," 100 kalè sebelum abhâjâng sobbhu. Baca, Cong. Molè bâ'na rèya baca. Padahal lagi, mon èpèkkèr kalabân akal kaulâ bi' sampèyan, Kanjeng Nabi andi' Sayyidina Utsman. Kan ghi? Kanjeng Nabi andi' Sayyidina Utsman. Sayyidina Utsman nèka rato, Kang. Ratona dhâghâng. Jhârâghân cè' jhârâghânna Sayyidina Utsman nèka. Apa rèpotta bân berrâ'ân Kanjeng Nabi? "Utsman, berri' modal, nèser bangkrut." Apa ta' bisa? Bisa. Tapè anapa Kanjeng Nabi ma' ta' nyoro, "Utsman, berri' modal"? Malè aberri' pelajaran ka kaulâ bi' sampèyan, mon dhunnya nèka ta' patè penting. Bi' Kanjeng Nabi berri' bacaan-bacaan. Baca, Cong, "Subhanallah bihamdi, subhanallahil azim, astaghfirullah," 100 kalè sebelum abhâjâng sobbhu. Sahabat, Kang, atèna yakin ka Kanjeng Nabi, yakin ka Pangèran, ta' ajâwâb pa-apa. Palèman èbâca. Ollè tello arè, ollè tello arè, dâteng polè. Sahabat nèka dâteng polè kalabân keadaan yang sama. Ngangsor. "Apa, Cong? Apa polè?" Dhâbuna Kanjeng Nabi. "Dântè', tenang bân, tenang, tenang. Apa?" "Abdhina mangkèn, Kanjeng Nabi, èbâng-tabâng dhunnya. Mon tello arè sè tapongkor abdhina dâteng kalabân bangkrut, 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 mangkèn abdhina èbâng-tabâng kalabân dhunnya. Dhunnya nabâng ka dhân kaulâ, sampè' dhân kaulâ nèka ta' kowat ka dhunnya." Tello arè, Kang. Maca subhanallah bihamdi, subhanallahil azim, astaghfirullah, awalla bangkrut dhâddhi sampè' dhunnya nabâng ka abâ'na. Ghâbây tello arè. Apa pas soghi mendadak? Yâ enten, ta' soghi mendadak, Kang. Pagghun, pagghun ta' andi' pèssè. Kèng atèna èampellas kalabân subhanallah bihamdi, subhanallahil azim, sè abâ'na lebur ka dhunnya, dhâddhi narèma kalabân dhunnya. Sè biyasana apangrasa korang, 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 èampellas, akhèrra dhâddhi qani' bima qasamallah, narèma kalabân paparèngnga Allah. Lah nèka sè penting. Lah ghulâ bi' sampèyan kan kadhâng ta' parcajâ. Anu, Cong, abdhina anu, Kèyaè, abdhina ka'dinto binè pon tello arè ngamok, kalambhi ta' asalèn, pon kolemman todus, pon ghun-pagghun nga' nèka. Ana' pon mènta anu polè, anu, Kèyaè, Cong, baca istighfar, Cong, 100 kalè sabbhân arè. Nyaot. Oh, ma' bâri' istighfar malolo ta' èotangè bi' kèyaè rèya. Kan karena anapa ma' bi' abâ' nyaot sanèka? Karena atè ghulâ bi' sampèyan ta' patè yakin ka Pangèran. Èsto. Ghulâ acarèta'a kejadian nyata nèka, kan. Bânnè kejadian sahabat-sahabat, bânnè kanca ghulâ. Èsto, orèngnga odi' sehat sampè' mangkèn, orèng Probolinggo. Kanca ghulâ nèka dhâddhi kepala madrasah. Kepala madrasah swasta, sèttong pondhuk è Probolinggo nèka dhâddhi kepala madrasah. Iyâ, nyamana kepala madrasah swasta, kan gajina ta' patè rajâ, kan. Dhâddhi nyabis ka kèyaè, nyabis ka kèyaè ghulâ, abdhina mator, ghânèka sè carèta, abdhina mator, nyabis pamator kèyaè, apa, Yong? Abdhina nyo'on amal-amalan. Amalan apa? Malè atanè ghâto ta' rogi. Ghulâ nanem jhâghung potè malolo, yâ. Nanem padi celleng, ghâto. Nanem kacang, èkakan weng-ghuweng, ghâto. Ghulâ rogi malolo, yâ, nyo'on al-amalan. Dhâbuna kèyaè, "Bu, can bâ'na dhâddhi kepala madrasah?" "Èngghi, Kèyaè. Manabi ngandhâllaghi gajina kepala madrasah ta' ngokos, Kèyaè. Dâpor ka'dinto." Dhâddhi abdhina nyo'on amal-amalan, sakèra'a tanè dhân ghulâ mapan, dhâddhi dhân ghulâ ta' kèr-pèkkèran pon urusan dâpor. Apa dhâbuna kèyaè dhân ghulâ? "Cong, dhâbuna Abah dâ' iyâ, Cong. Mon orèng ngorèngè orèng, mon orèng rèya ngorèngè orèng, ta' kèra èkaloppaè bi' sè andi' orèng. Mon bâ'na rèya ngurusin madrasah, ngurusin orèng, ta' kèra èkaloppaè bi' Allah sè andi' orèng." Abah rèya ngoca' nga' rèya, Abah andi' santrè èbuwân, ta' kèr-pèkkèran dhunnya, Cong. Anapa? Karna yakin pastè èpèkkèrè bi' Pangèran, karna abâ'na mèkkèrè orèng. Kaulâ nyaot, "Bib, cangkolang, Yè, atèna ta' padâ ka'dinto," jârèya. Kaulâ, "Oh, bâthok, rè." Lagi kan kellas kaulâ bi' sampèyan kan nga' rowa, kan. Anapa abâ' nèka kadhâng matè mangkèn lagghuna la èkaloppaè? Nyama kaulâ bi' kadhâng ta' èkaènga'è, karna abâ' nèka ta' sukses è dhunnya. Lah, mon abâ' nèka maso' orèng sè sukses è dhunnya, sennò saèbuwân taon adhingghâl omor, pagghun nyamana pagghun mapan. Lah, nèka conto, èngghi, nèka conto. Conto kaangghuy kaulâ bi' sampèyan. Malah sè na'udzubillah mandhâr èjhâuwâghina, malah kadhâng bâdâ orèng matè, tarètanna asokkor. "Eh, anu ra matè, yo alhamdulillah, ta' kè'-nyakè'è malolo ka engko' ra, ontong matè ra." Lè matèna malah èarep malah èsokkorè. Mon kan sajân jhubâ' nyamana. Mangkana èkadhâbu sareng Al-Imam Ja'far Shadiq, tarètan. Èkadhâbu sareng Al-Imam Ja'far Shadiq, kerpekka Kanjeng Nabi, pottrana Al-Imam Muhammadul Baqir, nyamana Al-Imam Ja'far Shadiq, sè segghut èbâca sareng kaulâ bi' sampèyan, teppa'an maca Diba', "Mislu Zainil Abidina Ali, wabnihil Baqiri khairi wali, wal Imamis Shadiqil Hafidhi, ya Rasulullah, salamun alaik." Nèka Imam Ja'far Shadiq nèka tarètan adhâbu, è dhunnya nèka tadâ' sè penting. È dhunnya nèka sobung sè penting, sobung. Sè penting nèka ghun pèra' takwa ka Allah, artèna ibadah ka Allah. Sè laèn nomor 30. Anapa beliau adhâbu sanèka? Sabâb mon abâ' ibadana mapan, sè laèn tenoro'. Tapè mon ibadana ta' mapan, sè laèn cèr-kalacèr. Lah, èngghi akadhi sè èsebbhut dhâdhân kaulâ ghellâ'. Kèyaè-kèyaè nèka, habaib-habaib sè ampon dhâddhi bâllina Allah, sè ampon sukses, sè kobhurânna èziyaroè, èentarè kaulâ bi' sampèyan, bâca carètana, tadâ' sè alako, Kang. Sanaosa alako, kabhutowanna pagghun akhèrat, bânnè kabhutowan dhunnya. Ibadah malolo. È Banyuwangi nèka bâdâ sèttong habib nyamana Al Habib Hadi bin Abdullah Al Haddar. Bâllina Allah, Kang. Ibadahna luar biasa. Ghi' alako, beliau nèka jhughân alako. Alakona nèka anu, lakona nèka tokang nèmbhâng. Nèmbhâng nyamana kopra'. Mon orèng mangkèn ta' onèng ka kopra. Kopra nèka, Kang, ngèyor sè èpakerrèng. Ngèyor èpakerrèng, mon rèng kona mbah-mbah rè tao, mon sè dâ-ngodâ ta' tao, ten. Kopra nèka ngèyor sè èpakerrèng, pas èjhuwâl nèka nyamana kopra. Beliau nèka mon nèmbhâng bânnè kiloan, ètonan. Karena lako è pèngghir tasè', è pelabuhan. Dari kapal ka truk, dari truk ka kapal, sè tokang nèmbhângnga Habib nèka. Tapè nyamana bâlina Allah, ngèssè'èn bâkto, ngèssè'èn hidupnya kalabân ibadah, sanaosa alako, tojjhuwânna ibadah. Beliau nèka mon mangkat lako, ngeppè' pattokan, Kang. Onèng pattokan, bâ'na? Paèsan, rowa. Polana para' padâ'â, pattokan bi' pettokan laèn, Kang. Mon pettokan nyaman. Beliau nèka mon mangkat lako, ngeppè' pattokan, ngeppè' paèsan, dè. Karena dâri dâlem ka pelabuhan nèka lèbât pasar, mestè mellè kembhâng kobhurân. Kembhâng ghâpanèka, rowa. Dâpa' ka pelabuhan, paèsan nèka èsabâ' è bâbâna tèmbhângan, èberri' kembhâng kobhurân. Posang kancana, jâ' Habib rè ma' lap-mahèlap dâ' iyâ, jân. Hah? Bib, empèyan nèka ma' alako nyambi paèsan rè anu apa? Alako rè nyambi pulpen, kertas, karena nolès. Ma' nyambi paèsan. Apa dhâbuna beliau? "Malè engko' enga' ka Pangèran, Cong. Engko' rè lako nèmbhâng. Dhâddhi mon nèmbhâng ngabâs ka bâbâ. Dhâddhi mon korang sa'on, lebbi sa'on, salamet è dhunnya, kobhurân ènte', Cong, cè' macem." Hah? Dhâddhi tèmbhângnga engko' loros malolo. Ta' lebbi sakonè', ta' korang sakonè', arapa? Kobhurân, ko' nako'èn, yâ. È bâbâna tèmbhângan èberri' pattokan, malè enga' ka Allah. Yâ, samponna ta' patè jhâu ka sè jhuwâl jhâghung, bherrâs bi' Kramat Agung, yâ. È bâbâna tèmbhângan èberri' pako, tema, malè sajân bângal ka Allah. Mangkana ta' sukses odi' è dhunnya, kan? Dhâbuna Imam Ja'far Shadiq, è dhunnya nèka sobung sè palèng penting kecuali takwa, ibadah ka Allah. Sabâb mon ibadah ka Allah nèka mapan, sè laèn mapan. Tapè mon ibadah ka Allah pon ta' ghenna, sè laèn cèr-kalacèr. Ta' osa congo' ka tellor, Kang, pastè nèka, pon. Nèka èlmo pastè, pon. Mangkana ghuru-ghuru ghulâ bi' sampèyan nèka anapa rejekkè ta' pernah korang, adu'a ka Allah langsung ètarèma. Apa sabâbbhâ? Ibadahna mapan, sè laèn ta' noro'. Conto sè lebbi ghâmpang nga' nèka, sampèyan ompama andi' aparlo, andi' parlo acara kamantanan, makabin ana'. Makabin ana' ngonjhânga tarètan sè bâdâ è Sorbhâjâ. Ngonjhânga tarètan sè bâdâ è Sorbhâjâ. Entar ka Pak Pos. "Pak Pos, kaulâ ngèrèma undangan ghâbây tarètan Sorbhâjâ, kaulâ aparlowa amantowa." "Ongghi. Ka'emma alamatta?" "Nèka, Sorbhâjâ ka'emma." "Sorbhâjâ kanto." Tolès bi' Pak Pos. Tet, marè masanga prangko, masanga stempel, wa, ètanya'aghi Pak Pos. "Rèya minta apa? Minta biasa, kilat, apa ekspres?" Ya enggak, wa? "Oh, sè biyasa, Pak Pos." "Biyasa." "Ongghi pon. Sanapa?" "5.000." Majâr 5.000. Tanya, "Bilâ dâpa', Pak Pos?" "Arè apa satèya?" "Arè Jum'at." "Sabtu, Minggu, Sennèn, Salasa, Rebbhu, Kemmès. Jum'at polè dâpa'." "Oh, ma' abit." "Yâ, jân iyâ, saminggu. Mon biyasa." "Guh, tadâ' sè ceppettan?" "Bâdâ." "Apa?" "Kilat." "Sanapa règhâna?" "10.000." Lebbi ceppet, lebbi larang, Kang. "Bilâ dâpa'?" "Jum'at, Sabtu prèi, Minggu prèi, Sennèn." "Sennèn dâpa'." "Guh, mon Sennèn ta' nototèn, Pak Pos, acarana Minggu nèka." "Yâ, mon terro ceppetta dâpa', yâ ekspres, yu." "Bârâmpa ekspres?" "20.000." "Bilâ dâpa'?" "Lagghuna dâpa'." Kan ghi? Empèyan ngèrèm mangkèn, estempel 20.000 paket ekspres, dhâggi' malem mangkat Sorbhâjâ, ghu-lagghu èaterraghi ka bengkona tarètan empèyan. Saarè dâpa'. Kèng ekspres, règhâ 20.000. Biyasa, bisa. Règhâ modâ, tapè dâpa'an samènggu. Lah, ta' osa ghetton, Kang. Bânnè Allah nèka lè-mèlè, bhunten. Anapa Habib Soleh bin Muhsin Al-Hamid noding langngè', ojhân, langsung ngelotor ojhân? Anapa? Ma' duwâna ekspres dâ' iyâ. Majâr ka Pangèran larang. Lah kan èngghi. Kè Hamid Pasuruan ngangka' tanang, langsung ollè. As-Sayyid Muhammad bin Alawi Al-Maliki tètan, adu'a, "Ya Allah, terro nasè' mandi, ya Allah." Ca'èpon rèng Kramat Agung nasè' samin. Sayyid Muhammad Maliki nèka teppa'an malem, kol 12, kol 12 malem, akrettek è atèna. Coba bâ' nasè' samin anga' nyaman palèng. Ta' abit athok-thokan, "Assalamualaikum." Ka'ènto ter-ater abdhina masa' bânnya' sodako. Langsung ollè nasè', kan. Abâ' arasan, "Lè', lapar, Lè'." Ya mellè, ra. Dhâddhi rèng ter-ater, tadâ'. Anapa beliau-beliau akrettek tok langsung èparèngè sareng Allah? Anapa? Ma' duwâna ekspres nga' nèka, majâr ka Pangèran larang. Tahajjud jhâlân, sobbhu ghenna, Qur'an ta' kaloppaèn, sholawat ta' cècèr. Hah? Istighosah noro', sarwa'an lancar. Majâr ka Pangèran larang. Ekspres, abâ' tahajjud nyèddhâ. Sobbhu kol 6. Dhuhur bâdâ sabâ, asar buru molè manja'. Hah? Maghrib mandi, isya nyèddhâ. Apa? Sè kabâjâna ka Pangèran ro apa? Can Pangèran rèya bânnè ghun pèra' biyasa rèya. Rèya ngèrèm undangan matoro' ka tokang truk rowa. Sopir truk dâpa' ontong, ta' dâpa' ya salam dhibi' matoro' rowa. Mon ta' kasengsal ontong la. Ana, rong majâr ka Pangèran ta' larang mènta ceppet. Lah, ghuru-ghuru ghulâ bi' sampèyan menomorsatukan ibadah. Menomorsatukan enga' ka Allah. Dhunnya nomer 30. Anapa ma' sanèka, tètan? Karena beliau-beliau sadar. Sè laèn nèka bhâkal noro'. Sè laèn nèka bhâkal penting. Sè laèn nèka bhâkal abâli ka abâ'na. Sè penting napa? Ibadah. Lamon ibadahna mapan, sè laèn mapan. Para hadirin, para rabu sè samè molja, nèka kan sè segghut èkacarèta. Mangkana mon abâ' hadir hol, abâ' hadir salametanna kiyaè-kiyaè, pastè èkacarèta. Kiyaè fulan, kiyaè maca kètab, molaè dhuhur sampè' asar ta' toron dâri masjid, isya sampè' ka kol 9 malem. Padâ Habib nèka maca Qur'an, Habib nèka maca sholawat. Bânnya' sè èkacarèta'aghi carèta nga' nèka. Apa sabâbbhâ? Malè conto sareng ghulâ bi' sampèyan. Sabâb beliau-beliau nèka dhâddhi orèng sè sukses. Beliau-beliau nèka dhâddhi orèng-orèng sè ampon terbukti. Lah, ghulâ bi' sampèyan mon terro padâ'â bi' beliau, torè toro' beliau nèka. Sè partama, sè nomer duwâ', tètan, anapa abâ' nèka segghut èkènga'è kalabân hol-hol bân sadhâjâna? Malè abâ' nèka jhughân sadar, manossa nèka odi' è dhunnya ta' abit. Mangkana Al-Imam Abdullah bin Alawi Al-Haddad adhâbu, tètan, "Fafkar wa am'in fin nadhar, wa la takun kas-sa'imah. Dunyaka ma hi lil maqar, wa innama hiya lil mamar. Fafkar fa am'in fin nadhar, wa la takun kas-sa'imah." Dhâbuna Imam Al-Haddad sè ngarang Ratib Haddad rowa, Al-Habib Abdullah bin Alawi Al-Haddad adhâbu, "Dunyaka ma hi lil maqar, wa innama hiya lil mamar." Dhunnya sè kennengngen bâ'ân rowa bânnè kennengngan salajângnga. Bânnè kennengngan salajângnga omor, enjâ'. Sabit-abit, bhunten. Wa innama hiya lil mamar. Dhunnya nèka kaangghuy pèra' lèbât malolo. Mangkana tadâ' orèng sè odi' malolo, tadâ', kan. Ma' lamon bâdâ orèng omor lanjhâng ghâllu, posang kèya, kan. Lah kan, ghi mangkana orèng nèka mon omor lanjhâng ghâllu, posang. Ayo mangkèn mau bâdâ orèng omor 99, posang, kan. Umpama bâdâ orèng omor 99, èberri' sehat sareng Allah, bisa lan-jhâlânan, posang. Arapa? Akanca bi' sapa? Lo kancana matè kabbhi la. Lah kan ghi. Omor 99 mabina montor. Lo, dâmma Kaè? Tarkon kanca. Dimma kancana? Lo kancana game ka kabbhi, lo. Dunyaka ma hi lil maqar wa innama hiya lil mamar. Dhunnya nèka ghu pèra' lèbât. Mangkana fakkar wa am'in fin nadhar wa la takun kas-sa'imah. Mangkana odi' nèka pèkkèr kalabân pèkkèran sè ongghuwân ongghu, pèlè ka'emma sè penting, bân buwâng ka'emma sè ta' penting. Wa la takun kas-sa'imah, jhâ' maèna sa'imah. Apa sa'imah rèya? Kèbân, tokang sapè, kerbhuy, embi' rowa nyamana sa'imah. Bâdâ orèng nyamana sa'imah, dinna'? Yu, bâdâ nyamana sa'imah, yu? Oh, astètè, sa'imah, jhâ' endâ' mèn cellok sa'imah. Bânnè sa'imah, so'imah. So'imah, mapan mon so'imah. Mon ghuy sot, so'imah, orèng binè' sè lebur apasa. Kèng bi' rèng Keramat Agung, èobâ sa'imah. Ngoca' sore kan berro', so'imah kan berro', sa'imah. Ya mon orèng nyama so'imah, ècellok sa'imah. Ta' apok, yu. Rong mapan orèng sè lebur apasa, pas èobâ kerbhuy. Yu, yu so'imah. Eh, yu. Orèng binè' sè lebur apasa kan mapan. Yu, yu sa'imah, yu kerbhuy. Ah, ta' mapan. Wa la takun kas-sa'imah, jhâ' sampè' abâ' nèka bâ'na sa'imah, jhâ' bâ'na sapè ro, sapè dâmma. Sapè ghu-lagghu ètonton ka sabâ', ngakan, molè tèdung. Kan ghi. Lagghuna ghu-lagghu ngakan, tèdung, ngakan, alako, tèdung, ngakan, alako, tèdung. Lah, mon abâ' ngakan, alako, tèdung malolo, ya tadâ' bhidhâna bi' kerbhuy rowa. Kan fakkar wa am'in fin nadhar, pèkkèr kalabân pèkkèran sè mapan, pèkkèr kalabân pèkkèran sè bhâghus, jhâjhân. Lah, mangkana abâ' nèka, mon abâ' nèka segghut èkènga'è sareng pangajiyân-pangajiyân orèng-orèng sè ampon sèdhâ, orèng-orèng sè ampon sobung omor, mon abâ' sadar. Sabâb manossa nèka, kodrat manossa nèka, Kang, bânnya' loppana ka matè. "Innal mautal ladzi tafirruna minhu fa innahu mulaqikum." Dhâbuna Allah, tarètan, "Innal mauta," saongghuna matè, "alladzi tafirruna," sè bâ'na rowa buru dâri matè. Manossa nèka. Oh, la, alè. Nèka Habib palèng ghântheng sa-Probolinggo, Kang. Tadâ' polè, polè. Mangkana kodhu sadar diri dia sè celleng dia. Sallallahu ala Muhammad, Wan. Dhâbuna Allah, "Innal mauta," saongghuna matè, "alladzi tafirruna," sè bâ'na buru dâri matè. Mangkana manossa nèka, Kang, manossa rèya adâ' sè ghellem matè. Sapa? Orèng sè ghellem matè tadâ'. Tapè tengnga satètè, "Alladzi tafirruna minhu fa innahu mulaqikum." Oh, pas rabu sadhâjâ nèka sè bâwâ rabu, pon. Oh, nyaman, nyaman ghenna' pas. Arè ghulâ sè palèman arè. Ya, alhamdulillah. Ngèrèng gitu, Pak. Yang golang, yang golang. Oh. Pon sakejjhâ' mamarè ayat sè ampon èpakalowar, kan. Manossa nèka dhâbuna Allah nga' nèka. Manossa nèka tadâ' sè ghellem matè. Manossa nèka apangrasa odi'â malolo. "Fa innahu mulaqikum," tapè ngastètè, matè nèka pastè atemmo ka ghulâ bi' sampèyan. Sapa? Sapa'a bhâi. Sapa'a bhâi manossana, sanaosa ta' endâ' ka matè, pagghun abâli ka matè. Mangkana sampèyan mon ta' parcajâ, sallallahu ala Muhammad. Sampèyan mon ta' parcajâ, umpama andi' tatangghâ, andi' tatangghâ emba la towa, tanya'aghi, "Ba, pon, nèka conto, saporana, Bi, Kang, sè soko' celleng sè budi, èdin syutingan?" Iyâ, sampèyan omor sanapa? Sè adâ-adâ rèya. Omor sanapa? Ya, masa' 60, ya, dâ' mamodal. 60. 70, bâdâ? 70. 70. Bâdâ 90, ya. 70. Kaulâ umpama kaulâ atanya ka sampèyan, sampèyan èdu'aaghi lanjhâng omor apa pandâ' omor? Oh, selamat. Bagus, hebat jawabannya. Sampèyan mon andi' tatangghâ towa, pas tegghu', "Bah, jhâ' pandâ' omor sampèyan, Bah," ya. Ta' ètapok ontong sampèyan, Kang. Sanaosa orèng la towa, Kang, pagghun terro lanjhâng. Anapa? Dhâbuna Allah, manossa nèka bhâkal buru dâri matè. Ta' enga' ka matè, ta' ghellem matè. Tapè, "Fa innahu mulaqikum," pastè atemmo. Sapa? Sapa'a bhâi. Asbabun katsir, fal mautu wahid. Sabâb matè bânnya'. Tapè matè, ya pagghun sèttong matè. Mangkana kadhâng bâdâ orèng sakè', Kang, taghâr stroke, koma, ghi' ta' titik rowa, koma, iyâ. È rumah sakit, è ICU, sellang bânnya' dâ' iyâ. Tatangghâna nyapot. Tanya ka sè binè', sè lakè' ta' nèng tao. "Arapa lakèn, Yu?" "Anu, can dokter jantung, anu." "Ya, Yu, ter bârâssa, ter sehata, abâli polè, ghi." Polè, sè nyapot tabra'an matè, sè stroke bârâs. Kan bâdâ sè arowa. Ta' sakè'. Bâdâ orèng sehat ghâghâ, tao-tao matè. Bâdâ. Bâdâ orèng sakè' abit, buru matè. Bâdâ sè sakè' sakejjhâ', matè. Macem-macem. Asbabun katsir, sebab abâ' matè nèka bânnya', tapè matè pagghun sèttong. Kan sanèka. Bâdâ sèttong orèng, tarètan, è zamanna Nabi Allah, Nabi Sulaiman. Nah, è zamanna Nabi Allah Sulaiman, Nabi Sulaiman nèka moy-tamoyan sareng orèng. Angghep pon ontong, napa pon? Tamoyanna ontong. Ontong. Moy-tamoyan bi' ontong. Nèka palèng ghâmpang, Fi. Moy-tamoyan bi' ontong. Ta' abit bâdâ tamoy polè dâteng. Tamoy sè nomer duwâ' dâteng. Tamoy sè nomer duwâ' nèka, Kang, molaè maso' ta' ngabâs ka Nabi Sulaiman. Ngabâs ka ontong malolo. Ngabâs dâ' iyâ, tok. Taghâr ontong rè sakè' atè. "Ya apa mala mancala' ka engko' rè orèng rèya? Kennal ta' kennal, malik-mendelik, mangkè colek karè." Pon, sampè' tamoy sè nomer duwâ' palèman. Karna pon ta' kowat atè, atanya, "Nabi Sulaiman, pasèra ghellâ' tamoy?" "Oh, tang kanca, Tong. Ta' osa nya'-tanya'an." "Oh, bhunten, ta' tarèma kaulâ." "Oh, ta' andi' atoran, korang ajhâr. Ma' bâs-ngabâs, la'-mancella' ka orèng." "Apa? Bâlla, Tong, dinah ro tang kanca, jhâ' mok-ngamok dâ' iyâ." "Bhunten, è kamma compo', entar nabi kaulâ. Ta' tarèma kaulâ." Rowa malaèkat maut, Tong. Oh, ta' nyaman. Nèka, coba, Tong, conto bi', Tong, conto bi', Tong. Oh, langsung èlop songot ro, Kang. Malaèkat maut, ya. Ku, ma'na koèn. Ma'na koèn Nabi Sulaiman. Dâ' iyâ. Oh, jhân kaulâ molaè toju' èpancella'è malolo. Ya, dinah, Tong, pasabbhâr. Puh, bhunten, Nabi Sulaiman. Du'aaghi kaulâ, Nabi Sulaiman. Kaulâ nèka du'aaghi, malè dân kaulâ ta' atemmo ka tamoy ghellâ'. Ya, ta' bisa, Tong. Ta' bisa. Setiap manossa rèya, bân-sabbhân manossa pastè atemmo ka malaèkat maut. Engko' rè nabbhi bhâkal atemmo kèya. Tadâ' manossa sè odi' malolo bhâkal atemmowa. Oh, bhunten, Tong, kaulâ du'aaghi. Oh, ma'na koèn dâ' iyâ, jâ. Du'aaghi. Ayo, Nabi Sulaiman, "Iyâlah, mon bâ'na mènta dâ' iyâ, ya. Bâ'na manjheng ka lapangan." Nabi Sulaiman kan andi' kendaraan, kan. Pa'-tompa'an rowa nyamana angin. Mon abâ' kan bhidhâ montor, mobil. Nabi Sulaiman kan pa'-tompa'an angin. "Bâ'na manjheng, Tong, ka lapangan." Èngghi. Bâ'na engko' nyelloka angin, malè bi' angin rèya bâ'na kèpa'aghi. Malè jhâu la dâ' emma, malè ta' atemmo ka malaèkat rowa. Èngghi, peddhem, peddhem. Terus ngalto' ka India, Kang. Ngalto' ka India. Ghun mella' ontong malaèkat bâdâ è adâ'na la. Langsung èdhâbu' nyabâna matè. Ta' sanapa abit, malaèkat maut namoy polè ka Nabi Sulaiman. Nabi Sulaiman enga', "Orèng sè mancella' ka ontong rowa." Eh, Nabi Sulaiman, saporana, Kang, nèka carèta aghâjâ', èngghi malè abâ' mangartè. Mon è kètab tadâ' nga' rèyana, ten. Sabuna Nabi Sulaiman, "Eh, Tong, eh, malaèkat, empèyan ma' taghâr mancella' ko'-nako'èn ka kanca kaulâ. Empon jhâ' sanèka nèser." Apa dhâbuna malaèkat Izrail, malaèkat maut? "Jhân kaulâ bânnè ko'-nako'èn, Nabi Sulaiman. Kèng kaulâ nèka ghetton, kaulâ nèka mengnga'. È buku jhân kaulâ ontong rèya 3 mennit aghi' matè India. Ma' ghi' bâdâ dinna' orèng rèya. 3 mennit aghi' matè, ontong rèya kan 3 mennit aghi' matè India. Ma' ghi' bâdâ dinna' rèya. Kaulâ posang. Rèya sè sala sè dimma rèya? Mangkana kaulâ ngabâs. Rèya ontong kan sè matè, 3 mennit aghi' matè India. Ma' ghi' bâdâ dinna'. Jhâu, Kang, Nabi Sulaiman bi' India nèka jhâu. Parjhâlânan sabulân 2 bulân. Tapè ontong ghi' ju'-toju' è dhâlemma Nabi Sulaiman, padahal di buku catatan kematian, sataon, 3 mennit aghi' matè è India. Ma' ghi' bâdâ dinna', kaulâ posang. Tapè ternyata gara-gara atemmo, abâ'na tako', èghibâ angèn 3 mennit dâpa' ongghu India. Mangkana abâ' nèka jhâ' cem-macem, Kang. Jhâ' wat-makawat polana sehat, songot malang, pas ta' atemmo Isra'il, bâ, ngastètè. Molaè taon 90-an, pèna bâsaghi. Molaè taon 90-an sampè' mangkèn taon 2020, malaèkat Isra'il ta' patè ghellem ka sè towa, ghellemman ka sè ngodâ. Ayo, bâsaghi, ayo. Conto sè paddhâng-paddhâng, ya. Artis-artis rowa sè matè bânnya'an sè towa. Bânnya'an sè ngodâ, kan, ya. Nèka Ardila rowa matè ngodâ. Dono rowa matè ngodâ, Kasino ngodâ. Bâri' sapa rowa? Sapa rowa sè raddhin rowa? Ah, sè la ghântheng rowa. Omor bârâmpa? 40 taon ngodâ. Rowa polè sè Duma Bendhu rowa sapa nyana? Sapa, yu? Ah, Olga. Ngodâ apa towa? Ngodâ. Sè towa Mbah Surip malolo. Astètè, jhâ' apa ngrasa ngodâ. Malaèkat mangkèn lebburan ka sè ngodâ. Sè towa è dinna matè-matè dhibi'. Ada, pon. Nèka, lagi, nèka. Sallallahu ala Muhammad, pon. Pon, pon. Sa'dinto sè bisa atorraghina. Saporana nya'a ghâjâ'ân nèka. Sambi ngantos Habib Ali Al-Jufri sareng Ki Sibaweh bân beliau ampon rabu, jhân kaulâ pon bâktona toron berarti. Partai tambahan ampon selesai. Partai utama bhâkal ongghâ. Mala mandhâr sè sakonè' dhâri èlmo sè manfaat kaangghuy bhâdhân kaulâ dhibi', panjhennengngan sadhâjâ odi' è dhunnya nèka sè penting ibadah. Mon ibadah mapan, sè laèn bhâkal noro'. Bân abâ' kodhu siap-siap. Malaèkat nèka ta' permisi, dâteng bilâ'â bhâi. Paham, ghi? Pon, sa'dinto sè bisa atorraghina, saporana dâ' para kiyaè, para asatid, bân sadhâjâna ghuru-ghuru sè hadir è malem samangkèn, saporana. Hadza minni wa minkum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.